Demat bugale, an a ran da lenn deoc'h un istoer diàr saout. Titl an istoer eo Marc'harid ar Bompinell. Un istoer get Pider Buoc'h. Ur verc'h eo hi. Un tropellad, un tropelladach buoc'hed e chom en ur prad. Peder eo. Unan, daou, tri, pevar. Hag a vo unan trankelloc'h en ur prad e-harz un tuchenn. Tout ar buoc'hed oa dishañval doc'h ar re all. Bout oa Rozenn, get ur si juin penn-da-benn, Trefin, get ur si juin ha du, Klariz hag ur si e oa du en an noz, ha Marc'harid. Ha Marc'harid oa gwisket get ur kaer a sevleuniek. Ah, homañ a gare kalz ar bleun dreist pep tra. Tro e oa àr ar prad en-dro e oa èl ur se ha tout ar bleun a gave a gare mat mat mat. Ur gwir pompinell eo. Pizh-meget e oa Marc'harid pa oa Tchelion e chom e nijal tro-dro hag e chom ah e oa lâret ah nann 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 ne blij ket din tamm ebet Tchelion met pa oa ur valafenn brav-tre setu e Pradagn a-se voilà oh na brav a valafenn nag an dra-se a soñj kaer get ma blese. Ha d'ar mare an neuze e oa kalz a bleun e Diwan tro-dro Klariz. Ha kontant-bras e oa Klariz. Setu ha Marc'harid, setu d'ober un astenn neuze e lâre daoust hag-eñ n'on ket an hini kerañ buoc'h a zo. Arru an nevezañ e oa kontant-bras Marc'harid d'ober bokedoù bleun. Un deiz e yeas d'ober da fardañ ur boked mont a ra betek ar c'hleuz, a berdez, a lak a ra, aze-mañ, bleunienn moseù, unan melen, unan orañjez. Setu kontant-bras da gaout ar boked. Ha mont a ra da ziskouez ar boked e oa brav-brav-tre. Setu da Rozenn, da Rozenn, ar vuoc'h juenn penn-da-benn. Rozenn, sell 'ta, pegen brav eo ma… Ha Rozenn da lonkañ ar bleun tordu. Fleuret-ru e oa Marie. Met petra 'teus graet da ma boter? Regarde, sell 'ta, brav eo eo, lonket penn-da-benn. Un dever vrav en doa gwisket Marc'harid ur brav a vleunienn àr e benn. Na brav e oa-hi! Kement brav e oa da sellet doc'h ar miroer e veze graet get an deur. Oh, na brav on, setu, get ar setu. Ha doc'htu e arru e vignonez, Trifin, en doa serret evet deur en deur gant porellañ tout an traoù. Marc'harid tamm grenos a grozas dezhi. Met 'teus ket gwelet e oa e sellet amañ d'ar miroer un moment 'teus evet al louz an deur. Un dever all he doa kavet Marc'harid. Oh ! Ur vleunienn, met brav-tre, brav-brav-brav-tre. Ha e chomas ar Marc'harid a-sav dirak en ur lenn. Oh! Na brav! Oh! Brav-tre e vefe ar vleunienn-mañ war ma fenn. Met dirak e oa e vignonez. Setu. Hag e oa arru. Ah! E oan aet da c'holeiñ ar vleunienn get ur per-mell beuzelenn fresk. Oh! Ar Klariz a lâret demat da Varit. Mat an traoù ganez Marc'harid? Met tamm ebet. Ne ya ket tamm ober ya sell 'ta petra 'teus graet, 'teus lakaet kor àr ur vleunienn e oa brav-tre. Hein? Sell petra 'teus graet. Ha bremañ n'eus ket mui bleunienn ebet ken. Ma, re zo re, fachet bras e oa Marc'harid, pa che komprenent netra gant an traoù zo brav, plijet neuze mont a ran che, kenavo. Aze e laosk an teir mignonez e-unan ha mont en tu all d'ar prad. Kontant-bras e oa Marc'harid e-pad an hañv, e selaouin bleun, e gober bokedoù, e gober troioù-goug, e lakaat bleun àr he fenn ha tout. Setu ur rouanez. Met, met, arru goude an diskar-amzer, an avel, an del e kouel, ha nebeut-nebeut-tre e oa bremañ ar bleun. Ha goude an diskar-amzer, ar gouiañv. Hag an aer e rollaen tout ar vro. Ah, bleunienn ebet ken. Trist-tre e oa Marc'harid hep bleunienn. An hañv, pell eo an hañv, na bleunienn ebet, setu tout an ar vro a oa trist, setu. Ne oa nemet an aer pep lec'h. Ha an teir mignonez e arru e sellet doc'h ar paourkaezh buoc'h trist, trist, trist. Hag an teir mignonez e lâret da Varid Me, Marc'harid, sell 'ta, paouez da ouelañ monsieur, setu. Bon, kollet 'teus da vleun, n'eus ket mui. Me adkavet 'teus da vignonezed, setu. Ha kreskiñ a ra ar bleun pa vo nevez-hañv aze, setu. Allez, deus ganeomp, setu. Trugarez, a lâr Marc'harid, trugarez, me 'm eus komprenet e teu kaout mignonezed evit bleun. Ha setu, bodet en-dro ar peder buoc'h asambles. Marc'harid get tout ar mignonezed hag erru en-dro anavezet ha kontant bras e oa tout an tropellad. Achu an istoer Marc'harid ar Bompinell.